Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in thusim tahtah American Sniper kiti movie khat explain ana bol kit tau hite. A film kipat pat hin Chris Kyle kiti pa hi ahung kimu nai. Ama hi US Navy SEAL team a hi sniper kap them pen tah khat chu ahi. Hiti chun amaho hi mission thupi khat na chun aga che tauve. Ama hi in chunga chun aloi khat tah chun sniper akichoi in aum in, aloi ho convoy masanga US che ho chu amasang u chu avetpeh in, acheckpeh jin lampi chu secure nam tin avetpeh lele. Hitia avet jing laitah chun amasang langa chun Muslim numei khat toh chapang khat ahung doh in, hiche Muslim numeinu chun bomb ahin choi in chapangpa chu ape in US Army ho chu asesah kigot in ahi. Hiche chu Chris in amu phat chun chapangpa chu kap ding le kap lou ding chu asai kah in alung aboi lheh jeng e. Chapang hijongle kap jing tan tin ahin sei uve. Ahivangin ama chun chapang hi chun akap nom pon ahi. Chomkhat jouvin upai umlou phat chun ama jong adoi to tin ana kap tan ahile, asin hung kikhel chet in aneo laiya sakhi akap pet tah chu hung kimu paipai e. Apa toh hin gamlenga ache lhon in apa chun kithip chuhsahna chun achapa Chris chu sakhi khat akapsah in ahile Chris jong chu athem lheh jengin sakhi chu akap kha chet jeng e. Chris hi aneo a pat chun akhut lam jong ajang in apa chun akipapi lheh e. Chris pa hin ahinkhoa chun thil khat achepi khat aum in ahi. Hiche chu achapa koma asei e. Aman aseina chun leiset chunga hi mihem jat thum um ahi. Khat chu kelngoi, khat chu se-al, chule khat chu kelngoi chinga pang uicha ahi. Chule kelngoi hi anop jeh hin ama le ama jong akihuhdoh jou ji poi. Hiche jeh hin se-al hin kivahlupna chingin anei ji e. Ahinlah kelngoi ching le kelngoi vetup ma pang uicha chun kelngoi chu se-al a konin ahuhdoh kit ji e. Hijeh chun nang jong kelcha chinga pang uicha tobang chu nahi ding kadei in, chule nami nasa hiche se-al hoa kona nahuhdoh ding kadei e tin apa chun Chris chu atilkhou in ahi. Hitichun phat chomkhat jou hin Chris jong chu ahung gollhang tan, apan aseina jong hi ahaimil deh pon ahi. Chule ama hi sakol tou them tah ahi jeh chun kitetna jat jat hin ajao jing ji e. Chule chomkhat jou hin dongma jong ahin nei paipai in Sarah kiti nungah khat toh chun ahung kingai tan ahi. Hitichun jan khat hi Chris jong race akichai chai hin in lang chu ahung kile tan ahile in alut lut hin adongmanu toh pasal khat chu ana lim khom lhon in ahi. Chuphat chun ama jong alunghang behseh in apasalpa chu vo tin avo in adongmanu jong chu ahouse in in a kon chun anodoh tai. Sarah in jong sei ding ahe tapon, jahcha pumpum le lunghang pumpum chun Chris chu akinahpeh in hilai mun chu adalha tai. Chris jong akingaito to in ahile apa in adeisah banga hinkho aman jou lou jeh hin akingaise lheh jeng e. Hitichun jan in ju adon in a in a chun atouvin news ave tan ahile news a chun mun tina hin US Embassy hi attack akibol in apohkeh in chule US soldier ho mi tamtah athi in mi tamtah akisukhai ti chu ahung kisei tan ahi. Hitia ajat mi le anam mi in vangsetna ato jeng chu ama jong athisan aphul jeng in hijeh chun ama dingin hinkho bidoi khat ahin neidoh tan ahi. Ajing in ama jong Armed Force Career Assistant a chun agache in kakithopi nom e, kei jong kajao nom e tin agasei tai. A counsellor pa chun aven ahile alungthim le ahung kipehdoh dan chu hoi asa behseh in chule aman jong SEAL a jao dingin atem kit tan ahi. SEAL a jao ho hi special training kipe a chule amaho training hi ahah ahah ahin mi tamtah hi jao lhung louva ahai atam atam ahi. Hitichun Chris jong chu SEAL a jao ding chun ahung nom tan training chu ahin pan tai. Training chu ahah lheh jeng in kahkah le twi lah a alelut uvin athimil teng le aladoh kit uvin achoh hing kit uvin hitichun muntin gamtin chu abolsah jeng uve. Adang dang chu thuchom hitele ama hi thalkap them chule akhut lamjang ahi jeh chun athalkap ho chu vetnom um lheh jeng in chule a target jong chu akha chet chet jeng jin ahi. Itobanga training ahah vang chun Chris hin ajat mi le agam mi pohnatna jal a pang ahi jeh chun hiche training ahah vang chun ahin jou tan ahi. Ajo jonan ama jong hi SEAL team member a chun ahung pang tai. Jan khat hi aloi ho toh club a agache nauva hin nungah Taya kiti nu toh ahung kimuto in hitichun amani kikah chun kilungsetna chu ahung pung cheh cheh jeng tan. Ajo jonan amani jong ahung kingai lhon tan ahi. Hitichun phat le nikho hung che jingin chomkhat jouvin amani jong chu ahung kicheng lhon tan ahi. Akichen ni hun ahin ama toh a SEAL member ho chu Iraq a posting lha dingin ahin sei tauve. Amaho jong apatna pen a posting alhah nau ahi ding ahi jeh chun akipah thei lheh jeng uve. Ahinlah ajinu Taya vang chu alungkham lheh jeng e, ajeh chu hilai mun a chu ache uva ahile lha 6 kah a hi hung kile lou diu chule ichan gei ahin toh diu jong akihe lou ahi. Hitichun ajing athah in amaho team ho jong chu Iraq khopi Fallujah city a chun agache tauve. Amahon abol diu hi hiche mun a chu operation abol diu, thingnoi ho hi aholdoh diu ahi. Chule hiche operation a che ho chu Chris hin inchunga pat a sniper a hi a guard kit na avetkol kit ahi. Hiche pettah chu a first scene a hung kimu toh chun thakhat chet ahung hi kit tai. Hitichun a scene masa langa chapangpa akapna toh chun ahung kimat paipai kit tan, aman jong chapangpa chu akap lhu tan ahi. Chuphat chun Muslim numeinu chu ahung kit in bomb chu ala in, sepai ho lang chu ahin del in se ding ati tan ahile. Hiche pettah chun Chris chun sniper a doi kit in, aphang tah chu akap in ahile, athip chot kit jeng tan. A bomb chu amun a chun apohkeh den tan ahi. Athina thei uva kona ahin huhdoh jeh u chun aloi ho chu akipah thei lheh jeng uve. Ahinlah Chris vang chu alung anom mo lheh jeng, ajeh chu chapang khat akap ding jeh chun alungthim akicholdo thei tapoi. Ajeh chu amitha masat pen chu chapang ahi. Hijeh chun alungthim akicholdo thei tapoi. Hitichun phat le nikho ache in, hitia operation a ache seh uva chun Chris chu inchunga chun aum jin, aloi ho chu avekol jin, ahuhdoh jing jin ahi. Chule amaho lah a chun Chris chu sniper kap them pen in apang e. Chule ama hin operation ho abol teng leu, aumna mun a hin aum chah khe jin, sot tah tah aum jin, ajun soh jongle aga potdoh ji pon, hilai mun a chun ache den jing ji. Hitia nasatah a akipehdoh jing jeh hin, aloi apai tamtah jong ahuhdoh doh jing ji. Ni phabep jou hin aman jong amitha doh sese chu mi gup lang ahitan, a teammate ho sang chun atam jo tai. Aloi ho toh chule asap ho jong chun apahcha thei lheh jeng uvin, ama hi legend ahi tin jong asei uve. Ahinlah ama hi lunglhup louna khat anei tan ahi, ajeh chu hiche chapang ana tha jeh chun alungthim hi akichol thei tapoi. Hitichun phat le nikho ahung che in, nikhat hi ajinu in ahin call in ahi. Chule ajinu chun surprise ahin pe in, nao kavop tai tin ahin seipeh in ahile Chris jong chu akipah lheh jeng e. Mun gamla tah a um ahi hon vang chun, akihoumat jing ji hon in kipah tah in aum ji hon e. A scene aban ahung che paipai in, a basement uva chun sniper team ho chu meeting anei uve. Hichea chun asap pau chun Al Qaeda leader khat Zarqawi kitipa chu alim avetsah uvin, hichepa hi target ahi e, namu mu nauva hi nakap ding diu chule nahol diu ahi tin jong ahin sei tauve. Hitichun operation chu ahin pan kit tauvin, Chris jong chu inchunga chun aloi khat toh aumin, aloi ho chu aguard hon e. Hitia kikapto laitah uva chun, aloi khat hi ahin kap khauvin akisukha tan ahi. Chuphat chun Chris jong chu a view ahithei tapon, aga kumlha pen aloi ho koma chun aga jao paipai e. Chule aloipa chu hilai mun a chun adalhan ahi. Hitichun mun khat a chun, in akivah um khat a chun aga lut uvin ahile, asunga chun Sikh family khat ana um uve. Amahon jong hichete family chu agingmo uvin ahinlah, hiche amipau chun, hilai mun a hi kaum lou uva ahile, umna ding kahet lou u ahi, hijeh chun kaum u ahi tin asei e. Hichepa chun US sepai ho koma, hilai konin potdoh uvin, nangho toh kakihou hi, Butcher kitipa in hedoh henlang le, ka inko uva eiban tha gam diu ahi tin asei in ahi. Butcher kitipa hi Zarqawi noidou tah khat chu ahi. Hijeh chun ama a kona hi Zarqawi umna ho hi bailamcha holdohna thei ahi jeh chun US sepai ho jong chun hiche Sikh te family chu adong uvin Butcher umna ho chu akidoh tuh chet uve. Ajingin US sepai ho chu Sikh mipa toh chun kimuto dingin akitoldoh kit tauve. Hiche pettah chun Taya chun ajipa Chris chu ahin call in akihoupi in nao kavop chu pasal ahi tin ahin seipeh e. Chris jong chu akipah lheh jengin chule aloi ho jong chun ahin kipapi soso uve. Hitia kipah tah a um laitah u chun gal a konin agari tolpau chu sniper chun ahung kikap in hitichun firing chu ahung kipan kit tai. Hitia sniper a hin kap chu koima dang ahipoi, Mustafa kitipa chu ahitan ahi. Ama hi gal a kona hi mun khat a hi um tup chetna, kisel tup chetna ahin kap ahi. Ama hi Olympic a thelkap kitenna a gold medalist khat jong chu ana hi. Thelkap athep dandan chu mi akap khel tailou ho chu akap kha chet chet jeng ji. Hitia sniper a attack ahin bol phat na chun amaho jong akum uvin bang panga chun akisel gam tauve. Chule agari masanga lhaipa chu a driver pau akap lih jeh chun accident jong atoh kit uve. Alangkhat a Chris jong chu phone that louvin hitichun ajamdoh tan ahile phone chu tol a chun akidalhah in. Ajinu chun itia kou vang chun ahou mong tapon chule meipum gin bomb gin ajah jeh chun ajinu jong chu akam in tol a chun amoh tou den jeng tan ahi. Chris le aloi ho jong chu vangphatpi in building sung khat a chun aga kisel lut uvin sniper a hin kappa chu ahol tauvin ahi. Ahinlah hiche pettah chun pam langa chun Butcher chun Sikh te family chu ahin kaidoh uvin, chule achapau chu drill a vu dingin, tha dingin ago tan ahi. Chris toh aloi ho jong chun huhdoh ding ati vang u chun min sniper a ahin kap jeh u chun apotdoh thei pouvin, Chris jong chu inchung langa chun aga che in ahinlah khatpa chun sniper a chun ahin kap kap jenge. Ajo jonan Butcher toh aloi ho chun hiche Sikh te family apa toh achapa chu athat uvin adalha tauve. Alangkhat a Chris jong Mustafa chun akap kha dede jengin inchunga chun. Chule aman jong aumna chu ahet phat in ale kap in ahile Mustafa chu akichai in ajam paipai tai. Ni phabep jou chun Chris toh aloi ho chu in langa chun sutin aga che tauvin ahile, ajinu chun Chris amu mu chun akipah behseh jengin akol in akap liu jeng tan ahi. Ahinlah Chris chu ahinkho jong akikhel in, alunggel jong akikhel in, chomkhat jouvin ajinu jong chun alungdon lheh jeng tai. Taya jong ajipa thilto abah lou phat chun alung adong lheh jengin aphunphun jengin ahi. Ahinlah Chris vang chun athilto ho chu aseipon ahi. Hiche chapang atha a pat a chu alunggel hi jat chom beh khat ahitai. Chomkhat jouvin Taya jong chun nao ahin nei in, hitichun pasal khat chu ahin nei lhon tan ahi. Hitia achenkhom lhon vang chun kihoumatna, phat mankhomna kiti ho hi alhasam lheh jengin ajinu chu aphunphun jenge. Hitichun chomkhat jouvin Iraq a che kit dingin thu chu ahung um kit tan ahi. Ahinlah ajinu chu anom pon, ahinlah upai aumpon, Chris jong chu ahung kipatdoh kit tai. Iraq alhun lhun u chun Chris lamkaina a hi Butcher pa chu tha ding ahi tin thupeh chu ahin nei tauvin ahi. Hitichun Chris lamkaina a chun mun khat na chun a in a in a chun operation aga pan kit tauvin ahi. Hitichun amahon jong in khat aga sudoh uvin, hichete chun thingnoi ho jong kahepha pouve tin amipau chun aseiyin ahi. Chuphat chun a team ho jong chun atahsan uvin, hilai mun a chun jan geh dingin aum tauve. Jan in Chris chun a in neipau akhup akisukha chu amun, gal apanna a kisukha ahi ti chu ahet phat chun guhthim in a room sung chu aga check lele in ahile, room khat na chun carpet chu ahodoh in ahile, asunga chun manchah dimset aumin ahi. Chuphat in a in neipa chu aman uvin thudoh chu anei tauvin ahile, khatpan jong ahinkho kihuhdohna dinga chun US sepai ho chu akithopi in Butcher pa umna chu aseipeh tan ahi. Chuin amahon jong mipa chu apui uvin Butcher pa umna chu aumkol uvin hichepa chu kot aga kiusah tauvin ahile, mi khat thingnoi khat in ahin hongin hichepa chu sniper chun akaplih paipai tauve. Chuin US sepai ho chu insunga chun alut uvin kengpu akeng tauvin ahi. Mun khat na chun, room khat na chun mithi ki-at tel deh amu uve. Hiche chu Butcher kitipa thilbolna toh chu ahi. Ajo jonan Butcher chu ko khat na chun ajamdoh in, pam langa chun chomkhat akikapto uvin Butcher jong chu athat paipai tauvin ahi. Hitichun phat le nikho hung chal in Chris jong chu in langa chun ahung kile kit tan ahi. Taya in jong nao numei khat ahin nei kit in hospital sunga chun nurse nu chun naosen khat chu apom in ahinlah ama nao chu akap kap chu adon pon ahi. Chujeh chun nurse nu chu akisen, asen in akinahpi. Hitichun Chris chu thil neo themthem a chun a patient jou tapon, chule thil husa asang jong aja thei tapon ahi. Chule acha masa hon jong chu acha tahtah ahipoi ti jong chu ahedoh in hitichun alunghang kheh kit jenge. Hitichun asin aban hung paipai kit in Iraq a chun Chris toh aloi ho chun thingnoi ho van khat hi adel uvin ahi. Thingnoi ho jong ahung kile thuh uvin ahin kap phat chun amaho jong akum uvin building lah chu bel thei thei abel uvin akikaptopi kit tauve. Hiche pettah chun Mustafa chun gal a konin Chris loi ho Biggles kitipa chu ahin kap kha tan ahi. Chuin amahon jong akap toh ajam ahin tho uvin Biggles chu gari a chun ahin hengdoh uvin ahung le jam tauve. Biggles athah lhunglhung u chun amaho jong ahung kithah gon kit uvin hitichun nasatah in lunghang tah in ahung kile tauvin lampi a chun thingnoi ho chu ahin ban kap tauve. Mun khat na chun building aginmo nau khat aumin amaho jong agalut tauvin ahile hichea chun pam langa kon chun thingnoi hon aumkol uvin ahin kap chap jeng tauve. Hitia akikapto nauva chun Mark kitipa chu ahin kap khauvin amun a chun athi den paipai tai. Hitichun ahung kikap chai uvin Mark jong chu in langa chun ahin pouvin lhanmol a chun vuilimna chu anei tauve. Mark chun athi masanga chu kivailhahna lekha khat ana sut kha ahi. Hiche chu Chris chun ahet ahi. Hijeh chun Chris chun Mark hi athi masanga pat a thi dinga kigong ahitai tin jong ahin sei kit e. Chris jong akingaito in hitia kaloi kapai athi hi mohseh hisah ponge, aphu kalah ding ahi tin akigong kit tan ahile ajinu chun akhamin lungset tah in che tahin tin asei e. Cha jong ni nei tan, nache sangin naji nacha nomtah in kivetkol in um tan tin asei in ahi. Ahinlah ajipa chu khambot ahipon akigong kit in ache kit tai. Chris jong Iraq chu agalhung kit tan ahile aloipa Biggles chu surgery akibolna a athitai ti thu ahet phat chun ama jong nommo asa lheh jenge. Hitichun mission khat a chun agache kit tauvin ama jong aloipa toh chun in chunga chun apang kit lhon tan ahi. Chuin thingnoi khat in RPG a US sepai ho kap ding ati pettah chu amun aman jong hichepa chu akaplih paipai. Chuin chapang khat ahungin RPG chu alan US sepai ho chu kap ding ati nahile adap lou jeh chun alelha kit tan ahi. Chris jong chu akipah lheh jenge, ajeh chu chapang chu atha kit nom lou ahi. Anilhah in base a chun ama toh aloi ho chu aseipeh uvin, hiche anatoh nau, bang asep nauva hi mun gamla tah a kona hi sniper a hung kikap ji atiuvin, hijeh chun nangho loi hin sniper pa hi naholdoh diu, natha diu ahi tin mission khat chu ape tauvin ahi. Hitichun amaho hung kipatdoh tauvin ahile sandstorm aumin, hitichun huipi ahat in vut akitung jenge. A team ho chu agache uvin, natong ho chu avekol uvin, mun khat a chun akaldoh uvin, Mustafa umna lang ding chu aginmona lang u chu ave uvin, hitichun ahol tauvin ahi. Ahinlah Mustafa chun direction chombeh a kon chun ahin kap uvin, US sepai ho chu themkhat akaplih tai. Chuin Chris chun abonchauva chu a position u akhel diu chutah le ama seisei anun diuvin aseiyin, ama jong mun khat a chun agalhai diu apangcha akheh tan ahi. Khat hon jong Chris seima bang chun a position u chu akhel uvin ama seiseina chun aum soh kei tauve. Chris in jong aginchatna lang chu hoitah in ahol tan ahile, kilometer 2 lhing ding chat langa chun achat lele khat hi ahin mu tai. Aloipa chun na target chu hinama jongle hichan gei gamla chu kap ding chu ahahsai tin jong ahin sei kit in. Chomkhat jouvin Chris chun hoitah in aven ahile Mustafa ahitai ti chu ahin confirm tan ahi. Chuin Chris chun Mustafa chu adoitoh chen in akap masanga chun aloi le pai ho chu ageldoh in hitichun phulahna thu chu aseiyin, adoitoh chen in akap tan ahile, ameichang chu aleng jel in Mustafa chalpang laitah chu akap in alhoh pah dan alhah in Mustafa chu athat tan ahi. Chris toh Mustafa umna akigamlhat dan dan chu 2100 yards a gamla ahi. Hiche chu kilometer 2 lhing beh chet ahi. Hitichun thingnoi ho chun aumnau chu ahin hedoh kit tauvin, aumkol uvin ahin kap pan kit tauvin ahi. Amaho chu asunga apang uvin, thingnoi ho chu pamna chun apang uvin, hitichun akikapto tauvin ahile thingnoi ho chu tamtah athi uve. Amaho jong ameichang u bei ding kuncha chu ahitan ahinlah thingnoi ho chu atam cheh cheh jeng tauve. Chris in jong athi ding chu akihet phat chun ajinu chu akol in, a iti a dinga in a hung kile ding kahitai tin lhasetah chun akihoupin ahi. Chomkhat jouvin akikapto nau chu sandstorm chun ahin pha in amun lah chu vutvai kitung jengin athim jeng tan mi jong akimu thei tapoi. Chuin amahon jong hiche pettah chu chance alauvin guhthim in ahung kum uvin gari chun ahung jam tauvin ahi. Mi tamtah chu gari a chun akikhaidoh gam tan ahinlah Chris chu min akap khah jeh chun anop jep in anung langa chun ahung lhai lhai jenge. Ahinlah vangphatpi chun aloi khat chun Chris aumpoi atin ahi, ahinlah dalhah ding agot pettah u chun Chris chun anung langa ahin del chu amu gao philphul jengin chuphat chun gari chu oltah in atol uvin Chris jong chu anan in akaidoh uvin hitichun ahung jamdoh tauve. Chuin asin ahung kikat in lhani jou chu ahung kivetsah e. Chris chu bar a chun ju adon in ajinu chun ahin kol kol jenge. Chris in gal a pat chun PTSD kiti natna khat chu anei tan chule husa ahung san jongle ama hi kichatna ana dim ji. Ajinu hin koi koi ham tichun doctor ho koma chun apui lele jin ajensah jin chule war veterans ho gal a kona hung kisukha ho elbai ho koma chun phat amang jin ahile hitichun ama jong chu adammona kon chun ahung pha tan ahi. Hitichun phat chomkhat jouvin ama jong chu ahung dam thengsel tan, ahinkho chu nomtah in ahin mang thei tan ahi. Chris chu a inkote toh jong nomtah in akihou thei tan, chule in thah khat a chun akichonlut uve. Apan ama abolna bang chun aman jong achapa chu gamla a apuidoh in gam alenpi in thil kap ji ahil in, chule kelngoi nga a pang uicha tobang chu higon tin achapa chu atilkhou kit tan ahi. Hitichun phat le nikho hung chal jingin 2013 2nd February a chun, hiche nia chun ex-marine pasal khat chun ahung kimupi e. Chris chun ajinu koma nilhah tengle kahung kile ding ahi tin aseiyin, ahinlah ahung kile mong mong tapon ahi. Ajingin Chris chu hichepa ahung puidoh pa chun athat tai tin thusoh chu ahung um tan ahi. Achaina a chun Chris chu alim tahtah ahung kivetsah in chule athilong lhanmol a athi upnau ho ahung kivetsah in chule ajinu in thu asei pet jong chu ahung kivetsah in a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.